Tingwang Jisu Khrista, miduang kandi kau diwang lau se, Raguang la zeu na, kandi miduang pa, pungga lu mei pu. Kakhau lum lau mei kaguai na kang, eternal life, ringsuak mei tuang panti, di lau the. Program hai takai khau na bam the. Kaguai na nang khau se lau e, suihiam zau zian kai pau. Nang tuang suihiam ti kai lau o. Herakiangname Mother Church tew ze bambe, ZNBC, herakiangname du, kedi ze tu de lei, ze be, du gai de lei. Zai, pak, sumbe tew ze ge, ram, UBC herakiangname, penui ne du, aipau program hang ziegene keru ze pat ze tew gai, zai ne wang gai ze bambe penui, nai sang ge pat ze, kela lei ne ge, kepui gai, pa menok ze mai, ze haimena pat ze tew gai ziegene, anai ram, herakiangna, UBC du, tu be, du gai lei. Zai arai ram lung inamme, aige metâ tewbe lu ge, tew wangsang mak pe lei ze, pela ne bam le bui, aibe leine kewang ne lei ze, anui, anui kansunme, seu ze, lunai ra de lei, seu du kibe kat lei. Pe zi ku ze, Reverend Doctor Sai mak seu da, haimena ne si ze bam da, a si, chi mak kau ram bam bei zai de. Aize, anui gu dilang peu de lei, seu ze, lang tau ai de lei. Acheibe da, anui gu ze, speaker tew rabe peu, Reverend Doctor Heroin Riame, Pastor TUBC, pa lei ze, a lei ze, du aige pat ze sa kai ra, su du kuai lei. Aige anui gu minister, tew ai rabe peu, Reverend Namreikeu Pame, Pastor, ZNBC, pa lei ze penui diabe, tew ze aige wang sa kai lau se da rai. May I call upon respected Reverend Doctor Wang Tai Pame, Pastor, UBC, TCU President. Mister Ida Nengneme, moderator. Mister NG Hingdamwang, scripture reader. Sindege, Mister Hezuiwang Neme, scripture reader. Sindege, Mister Iramlung Pame, Associate Minister. Sindege, Mister Isaiah Pame, Associate Minister. Aige, mpone ze rang aibe, convener, zaine manager. Ibang de dile du, wangsang ai ra. Aige convener be da ni gu. Pene sindege, Pensang Zenbe, manager. Ge, Ramsaulak Pame, assistant manager. Sangge tuke dara pastor zai ZBCA workers. Sindege, Mister Akil Daime, Evangelist, Manipur State, ZBCA. Ze simi ge tekeu dai ra. Mister Sogiliang Komen, Zingning Pastor. Simi ge Mister Alang Pame, New Imphal Baptist Church Deacon. Pa lei ze wi kedeume ne, anui dage hua zeu tew ze wangsang ai beibe ziegene mâ du, Men Deacon. Simi ge Ilungdau Daime, Treasurer. Simi ge John Neme, Home Deacon. Simi ge Pauheilung Pame, Mission Deacon. Simi ge Mister Chunkailung Kamai, Property Deacon. Simi ge Mister Susabui Neme, Youth Deacon. Simi ge Mistress Rangbamle Pame, Women Deacon. Simi ge Mister Mireiliang Pame, Church Clerk. Zene simi ge Mister Namtewing Pame. Nang kage, aige, seine, pepoine kela, poine lu su pi tuâ da ra da. Aige ZNBC choir, penui ne wang ze luai ra. Aizane anui mâ tewbe lei ze, ntui ri ma lei da, sumtang lei ze, pereu lei ze, mausang wai ra hangge tew lei da. Ze, rami ze, rami zene nangnui dage tau tewbe lei ze berai da. Zaine aige, simi ge, ZNBC herakiangna, anui dage nsi ai bambe ziegene, anui gu si ta tew ra kau gu de lei. Herakiangna ne wang gai ra. Mâ tew peri lei bam ba, te ba ne, te ba si ka di la de, na de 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 bo de. Simi ge TUBC herakiangna. Aigumbe i ngau tau lu ga, ni ting ga si sang ni ki ba ai na, na ye. I ne rang ai nei ba, Assam-me, aige nam tew lei zang gu, a telung gu melia lei. I ne ngube, i ne kum da i hangbe da. Kane, tingkum, lunghang lunghang ge, tingkum sena, sa lunghang ting ge, helung, kazibe, hera lu chibe, hezeme, na kelak sang lei gebe, da mau pe lei. Acheu ze mai gu program hang ziegene, haimena, wang ze hereu ai ze bam lei ne ze, anui manager mbiapi ne, makchaine anui local gu committee mbia arrangement mbiapi ne, anui haimena, pau service lui sui lu ze hegi dezaine, tewsia gi leu du tew nsam lei kacheube, anui dage report pei lau se sui ze haimena suge pei lei, aize program lui zene haimena tat kai di mak ze pau program ge, pedam haimena Khrista ziegene lu nsam ra de lei kacheube pau, samdui ne rang ai nei ze ne ai, haimena tuâ da. Mai ge, ne kiname dui kang, penui Jisu Khrista ze keneibe kanumbe, dube kaibe gum ze, keneime du za, hedui gene, mpum gai lau, baptize ra lei ze, rangbe gum ze, herakiangname dui kang ne, aime dui kang du dui ta ze, namai, tingsuage, pei gai de lei. Chidaze, i namai, wangpeu, rimak, samak leu sudu, Reverend Doctor Saimangneime, ES, Executive Secretary, ZBCA ne, aige anui kiname dui kang ze, Lunginam Baptist Church gu baptized active member de lei. Aimena suage, saba gai de lei, ai herakiangna, anui ze, receive tewbe, luaibe, tew ze, misui ze, haimena, ba pe. Raibe John 1:59. Aige, gum ze, roi lam lei. Daze, mai anui, Christian tew ze, Hera lung nei ze, melu sudu, rei mei ze, kum ne lung mesi, sai sui ze, anui, ngau ze, ngau mak ze, chi ze, chi mak ze, anui dage, amui peibe, amui kum di ze, ne bam de. Daze, suna hige, anui, mi ko pe mak ze, Hera ne pei ze, anui, ngau ne ra hangge, kelum ra da, Herasam i ke kai gu lei. John, Raibe John, 1:9 ge. Anui ne, anui gu hemui, ralia ze bam dizai a, pa lungsangteipeu, zai kapelingpeu ne, anui gu hemui ramme lun gai ze, anui peling tew makbe kesiabe leine gene anui ze huinchi gai gu lei, kacheu lei. Anui bro pehin sang ge Hera dage, pelunbe ki ze bam ra, anui bam pum pau ze bam ra. I du, sangkit pau ga lei, rama suage. Anui, hangtewbe na, hemui kam di ziegene Hera hangge tew nsei di lei. Daze namai anui, rama suage, pe gu pe gu hemui pau ze, pe gu pe gu kemau pe soi ze pau ze anui gu, ramak ze, a pelun di, bam gu lei. Hemuime leine hangge Calvary Cross ge chai gai ze, anui je ripat kaipeu Jisu Khrista, namai Lunginam Baptist Church tewkangtipbe program kariam ti de bam ge, Lunginam Baptist Church gu members meramme, zai maki lungge pe leine, anui kemau chang ze, anui hemui chi ze chi mak ze, tewbe kam tewbe la lei. Nang rasam ram ni, daze ku Tingwang, nang ne anui gu hemui lu nai lau. Ning ram ning gei, ning kiduîme zai, ning peu ki sau ze, I ne ning su lunglia rabe, heram dia te su la. Ena, ning sa name misongga bam ra I ne ning su pei gu, zai penui â hezat dibe kau sang gu lei. Nang ziegene namgaime kau sang ra I ne ning su nam gai gu, zai ning ji tew ndi gai gu lei. Esum. Ning su nam gaime je I ne nam gai gu, kane ning su tesat kaime je I ne tesat kai gu lei. Zai nang gene pezat leine je I ne nam gai gu lei, ze pesu de lei. Kedai. Abrambe pa tingkum riaksena sena ze mengeu sang dege, Tingwang ne pe su ramme lui gum ze, Haran gene pa zuapat ti de lei. Zai Lotbe du pe pam tewtat ti de lei. Mengeu. Abrambe pe nâu Saraile benai pe kinapeu na Lotbe, zai pe heu ra ramme benai Haran gene ngaume pe guâ kangguame ramme je ngua lu Kanaanram tat ra zuapat ti de lei. Nra, tei ze, tuzun te di be, ro di be, tuzun te di be lei ge, ra ne hing lam ba lei, ze be, ngai de lei. Kasang na kasi re da ga gum le, te pa na kum ta le, ning ma zing te mi sang le. Anui ZBC gu, rakiang na rakiang ge, te lei ma gu le. Lui bam de na, sui mai ne kedai sui ma ke ne. Ka lui bam de na, active ka de lei na ne. Commendation ze, ma ta tian du ra da. Zeme Naga Baptist Church, Tamenglong, District Headquarter, Manipur. Recommendation, 26 April 2025. Zeme Naga Baptist Church, Tamenglong, Manipur, kang gene, Lunginam Prayer Fellowship. Zeme ram, aseu ze, pa tingkum 2018 gene, lepat gai de lei. Zai Zeme Naga Baptist Church Annual General Body Meeting gu Resolution Number 2, ZNBC, AGBM 2024, dated 11 January 2024 gene Lunginam Baptist Church, LBC, Zemeram acheu ze penui runne Church herakiangna sabra kam gai dibe luigum ze, dated 21st April 2024, Sunday mai ge penui ze Zeme Naga Baptist Church Tamenglong, Manipur ne tentative confirm tew gai ze penui dage bela gai de lei. Zai Lunginam Baptist Church, LBC, Zemeram ze Zeme Baptist Churches Association, ZBCA ne si gai ze recognize tew gai ra zai church ze tentative confirm si gai ra hangge, ZBCA 23rd Executive Meeting ge peigut gaibe Resolution number ZBCA 23 NH 2024 9, dated 4 June 2024 gene sampau lu su gai dibe ZBCA baudi tingkum ndui recommendation tew gaibe Resolution number ZBCA 44 BTN 2025 04 A11, dated 19 January 2025, Tausiam United Baptist Church, Tamenglong, Manipur gene lusu gai ze Lunginam Baptist Church, LBC, Zemeram, Gadailong, Tamenglong, Manipur acheu ze ku ra tew gai ze kam gai dibe luigum ze anui Zeme Naga Baptist Church, Tamenglong, Manipur, hai kelei tew ze nemai date 27/4/2025 Sunday gene Lunginam Baptist Church, LBC, Zemeram acheu ze bam ra si gai ze recognize tew ze tentative confirmation tew gai ra dau gaibe recommendation pei gai de lei. Pei herangeu dibe sang de lau. Recommended by Reverend Nrekeu Pame, Pastor, Zeme Naga Baptist Church, Tamenglong District Headquarter, Manipur, ZBCA. Mother Church ne penui gu recommendation tew ziegene sui sampau de. Kage Lunginam Baptist Church hangge ibe de. Anui Lunginam ge lungsingbe haimena si kabe leu da, 2006 gene su da, ziegene puikat puina ne stu kelaki kelum tat ze, seu ze su da, chibe ge su su ze 2015, chige heraki tew mak de lak lei seu ze, anui bei su ai da. Bei su ai lei ze 2018 kum ge aige ZNBC herakiangname ne pat ze, rialung anai du ze, anai ne tew tip kai ta tew ze, tei su da, chine tei su, tei su ze, namai kesangbe, su ze penui ne sie ze, bam da, zai anui gu statistic kesang da, Lunginam ge kebambe, anui gu population and household aize detail ne kelak ta, ane zu aige ga website su ze, anui dage submit tew ra hangge, household zene, aize school mena lungtat, lukaine bam mai, lukaine bam ta dai di, hebe pabe makbe, lungsing belang ze ne ka aige bambe, himreu be na la lei, seu ze, aimena dege rang tau ai da, chige, puimi, peumi, pela leine, periak zene, lung ze bambe riak zene, hai kat ze ringeu seruk lamui, zai puimi ne, riaksena kat, peumi ne riaksena kat, zai puimi ne, riakse mengeu, chena puimi ne ki la da, aize na, Lunginam gu, naka, naka, lung ze bambe, pau gu, church ge bambe, gu population da, aize ne, aige anui active bambe, zai active babe, tew lei ge, rang da active gu family zene, kereu lamui, chige associate kena du le pai da, chige kereu la da, aibe ne population tew ze, anui ne 55. Population tew ze 55 lamui, household ne kereu da, zai, chige baptized member, chizane baptized de du tew mak du, pau peri ge 55 members da, ane zu, Baptize tew lube riak zene, himreu kena. Ka ge lam mi lei, aize, peumi ne, kereu sena, zai puimi ne, kereu mie, aipau ze, anui ne, pei pa tew ze bam gu, leisi ze ge, anui gu executive secretary rai ku lei, lei se. Mother Church nai, aige, Lungina Baptist Church ne, penui gu sam ze, pei ziegene sui lei, gumbe, tekeu ra hang ziegene, ziemmena gu, invitation ne kanang da, lei perei da dega, chang kena dezaine, chigum lei, chigum lei kacheube, pei ze, milung neibe, kanzube, makaine tew wangchang mak ziegene, milung wangchang makbe, la ne, pa si da dega, hera ma suage, ziemmena ma suage, tâtew kantipbe, tew diabe ta ze, anui, aize, tew ze, tew de lei, ze ze hera ma suage, i chi de lei. Nakage, i, rasam bam kat keu lei. Pakenabe Timothy, Rom medai gu pedum kena ge, ze, Paul ne Timothy dage, Paul sam. Kat gene ge ku lei. Hera benai Khrista Isu chi keringme benai kechaime, chaidime ze samram peu bambe sing gene, zai pa wangkeu ze liarabe benai pe gu heguangram ziegene ningchu I sam pei gai lei. Leikeu tadibe, liechibe benai keteichibe gene beting ge benai beting makbe ge sam ze pau kelu desang zu lau. Ranglia mi lau, niam lau, zai kecheu ’nrak lau. Paul ne Timothy dage rangai lu gu, charge tew lu gu sam ki de lei. Lama ne, herakiangna kat chang de rabe kacheube ze, anui hera taibe tew ra hangge sap de lei. Hera hangge tew ndi ra hangge sap lei. Aige, Lungina Baptist Church de lei ze hera ki bei chu ai lu ze, tew sap ai lu ze, liabe runne mak. Pelung ge, hera hangge tew ndi ra, hera guang gu ra, hera kibaume, Khrista kibaume chang ze, kau tew ra hang ziegene apau herakiangna tei sap de lei. Pau ziegene, anui, kemuibe hi ge du, kebabe hi ge du, pehî siabe ting du, pehî yibe ting du, misuibe ting du, misui siabe ting ge du, anui hera tâtew ze, leikeu mak ze, peting pehî pelo tew mak ze, hera sam paube ge, hera tâtewbe ge anui tâtew tat ze bam ra hangge apau herakiangna ze tei sap kai de lei. Chidaze, keneime puipeume dui kang, aize ngai mak ze, nangnui lungge rim gai ze, aipau herakiangna ze, hera tâtew ra hangge tei sap kai lei. Hera heguang kedei, tinggîmram ge bambe heli gene, kedeirei ge bam ra hangge, peize ning ram, tinggîmram kedeiperei ge wangkeu lau, pei wangkeu lau, kacheube ze. Namai, tinggîmram gu ziemmena de lei, tinggîmram kibaume de lei anui, pau ziegene, hera guangram ge bambe heli, tew ze kedeiperei, ’nchai gum ze pungkum ra, kebabe tew ze kedeiperei kemuibe, pung reba zem ra hangge, aipau herakiangna tei sap kai de lei. Daze, keneime puipeume aize, aimena, ngai mak ze bam ra de lei, anui herakiangna ge, leaderme la lei, zaine, pebau tew ze memberme pumningme la lei. Anui kekatchu ngua ze, herakiangna tei kansapbe ge, suikat lungkat tew ze, tâtewbe gene hera ngeu dibe chang de lei. Zaine, anui kedeiperei lungsui gene, samsa mak ze, kedeiperei lungning gene samsa mak ze, hera lungning ka'nzeibe de kau la mei, kacheube ze, anui ning ze, kelum ze, mâ tew, tat ze bam ra hangge hera ne, luneibe, aimena dage, pau chang gai de lei. Neka ge, anui, The congregation standing and the minister says, kacheube ge, i, haimena hangge, kiapat kai ra de lei, anui sap ze, bambe ge, chidaze, aige bam leine, haimena, rangeu di ra hangge, rangeu di ra hangge, sap ra ku. Program ge, kai ze bambe, i ne, haimena hangge, kiapat kai de lei. Anui Rapeu Jisu Khrista ge, kehungme, anui Rapeu Jisu Khrista gene, kat-kat ze kehungbe gene, herakiangna, tâtew chu ra anui aige wang bam de lei. Aige anui haimena ne, ngua puina kat tew ze, anui samria tew ra lei. Jisu Khrista ge num gaime leine, ningnui kat-kat tew ze, kanumbe ge ngua puina kat tewbe ze de lei. Zai Jisu Khrista gene num gai lume leine Jisu Khrista gu herakiangname de lei. Zai Jisu Khrista gene kat-kat ze kehungme ka'nggiame leine Jisu Khrista ge pum kat chang kam de lei. Ningnui haimena anui hangge Jisu Khrista chai gai, zai ringsu dai de lei ze kanumbe leine, acheu ze samria tew ra lei. Anui ne ka sap ze bambe ge, anui herakiangna gu covenant, church covenant ze ki ra de lei. Anui gu heraki leu ge bambe kelim, raibe ge, dau raibe ge, kelim number kechum ge, church covenant kacheube, herakiangna samria kacheube lamui lei. Aize, anui haimena, heraki leu de leine kupat kai ge, kupat kai lu ze, anui, i ne kia dezaine, anui kia lui ra de lei. I ne kia keu kai gu, ne kane kia su le, samria kat gene achai sui keu da haimena, ne ka a ka runne first paragraph ge kereu lei. Herui ka'nchibe ’nggia gene zu gaibe gene, Rapeu Khrista, Jisu Khrista ze anui hemuime je ripat kaipeu lei, acheu ze, num gaibe gene, lungkeu rechi lube luigum ze, Pepeu Tingwang pe na Jisu, zai herui ka'nchibe ziegene, hedui ’mpum lume, anui Khrista ge pum kat tewme, hangkat hangkat tew ze, Tingwang dage chuna samria tew de lei. Samria kat, i kane kia lui ra da. Herui ka'nchibe reziegene, Christianme gu ka'nggiabe tâ ge, karechabe tâ leine ge, anui hesui ’nsam ze tâtew gu lei. Herakiangna lungge, herui sie dichu ichu, ’ntuachu ra, tâtew gu lei. Herakiangna lungge, techî ningchîng ’ntuachu ra, zai ka'nchime chang ze hezia ga ze bam ra. Herui sie ge, ’ndu pum ge, lung yi ra, rankai ze, tâtew ze bam gu lei. Heraki keu ze kakellumbe ge, petuabe, herui teseutewbe, saki peibe, heguang gu samria pungbe, kaledeibe kangge bambe, zai desie hingdi ge rangbe, leine tew ze bam gu lei. Herakiangna gu tâtew leine ge, kelaksiame kahereume, ’nrâtewneime, zai mi ’nggiane ze, kangabe tâtew bam gu lei. Tewka'nringbe ngau makme le, dage Jisu Khrista gu sam yibe, keringbe sam, pau gaibe, Bamsang ze. Bamsang ze. Bam gu lei. Bam gu lei. Anui kedeirei gu ’nchai lei. Anui kedeirei gu ’nchai lei. Zai kebabe lei. Zai kebabe lei. Chidaze anui luilung gene. Chidaze anui luilung gene. Tezai gene. Tezai gene. Samsa gene. Samsa gene. Karchibe luilung gene. Karchibe luilung gene. Lunglia gu lei. Lunglia gu lei. Anui Christianme pe sikina. Anui Christianme pe sikina. Zai keneime kibaume. Zai keneime kibaume. Kat-kat ze kehungbe. Kat-kat ze kehungbe. Bam ze lung gu lei. Bam ze lung gu lei. Anui kat-kat ze hung gum ze. Anui kat-kat ze hung gum ze. Herakiangname leine. Herakiangname leine. Kat-kat ze hungbe bam ra. Kat-kat ze hungbe bam ra. Ketei gai gu lei. Ketei gai gu lei. Anui keneime Khrista luilung. Anui keneime Khrista luilung. Nai pa tatew gum ze lung ra. Nai pa tatew gum ze lung ra. Rankai ze bam gu lei. Rankai ze bam gu lei. Anui Khrista je keneime. Anui Khrista je keneime. Hereu zaine du. Hereu zaine du. Temi zaine du. Temi zaine du. Anui ring tâne. Anui ring tâne. Tingwang Hera je tuâ ze. Tingwang Hera je tuâ ze. Bam gu lei. Bam gu lei. Khrista gu heguang kedei. Khrista gu heguang kedei. Dichu ’ntuachu ra. Dichu ’ntuachu ra. Heguang kedei tew ’ndi rabe. Heguang kedei tew ’ndi rabe. Tâge. Tâge. Anui ring tâne. Anui ring tâne. Rankai ze. Rankai ze. Tew ze bam bam gu lei. Tew ze bam bam gu lei. Anui Rapeu Jisu Khrista. Anui Rapeu Jisu Khrista. Wangkeu dai rabe ze. Wangkeu dai rabe ze. Num mi ze. Num mi ze. Hegui ze bam ra. Hegui ze bam ra. Kecheu gai ze. Kecheu gai ze. Bam gu lei. Bam gu lei. Amen. Amen. Anui haimena, teinsam ze, herakiangna gu samria, covenant, kiapat kai dibe, peize hera ngeu dibe, chang ra da, kiapat kai dibe, teinsam ze, anui, mui gene, pat kai di gum ze, anui haimena, peda peda ge, apau gu samria ze, ngai mak ze, pung ze, tâtew mi tew ra hangge, lei kai lu ze bam gu lei, kacheu ze, haimena dage, rang ai de lei. Okay da, haimena gu lei. Confirmation program tew lei, kacheube ze. Nang â ne, ting kedei namang pe suage, singtu ze bam dibe ze. Namai, pelingsingbe ge, tengaube ge, anui tâtewkeu ze lamui de lei. Hera nang ne, nang gu kahingnambe, pei gai lau. Anui tâtewbe ge, ’nsang makbe, gui makbe leine, nang ne tew ’nsang gai lau. Nang ne tew ’ntui ngui gai lau. Namai pau, Lunginam Baptist Church reige, nang kebambe, nang gu presence ze sau mak ze, ’ntui tat ze bam ra, rang ne pe pau de lei. Leaderme, pastor ne ngau lu ze pe gu deacon, departmentme ramme, membersme leine, dage, nang ka'nggiabe, Hera gu hingnam, penui peireige pei gai lau. Nang sam ge kiapat kai di gum, raibe gum ze, penui reige pei wangchang gai lau. Jisu Khrista ziegene, ne peu Tingwang dage ki kelum di. Amen. Amen. Ram tewbe zene, riaksena ze seruk de lei. 76 number. Nang gu number de lei. Haimena suage saba gai de lei. Pei rangge di ra hangge, haimena mesui ze, aipau heraki ze full-fledged church hangge confirm tew ziegene, misui ze Hera ze tu ze bam lei. Association bia gene, kesimang lui du, peting tei dibe, tewkantibe ta, Hera ziegene, tei ta tew di peireige, peize Hera ne, a hingnam pei chang lau, tu de Amen. ’mpau chak lu da. Hemei tew rabe ge nangnui du ge ’mpau chak lu da. Namai â hegia ’nda, hegia ’ndibe ze ’nchuamai â nangnui kelakpui, kelakpeu, zeu ze JBC gu herakiangna a kat chang ze, nangnui runne nangnui phuat pung lu ze, nangnui runne nangnui sa chi lak du du sa, hepeu sam du sa, hepuime sam du sa, chipaume sam du sa, pechame lam ge du sa, pename lam du sa ze, tat rabe kelak namai â chang di de lei. ’Nchuamai â chau ne chi ze, hei lung i name gau, Assam ram gene, Nagaland gene, Manipur bei zane du, uilia ailia gene, nangnui anui gu pepui pepeu herakiangna tew lau, anui peu tew lau, anui pui tew lau ze wang gu lei namai â. Chipau hangge nangnui du ge namai â hegia ’nde lei, kelak tew ’nde lei. Mi hangsame gu herakiangna gu mother church ga nai ka nangnui tew dai gu de lei. Ziegene, nangnui runne nangnui phuat pung chi dibe, nangnui runne nangnui lam ge keyi kesia, kepa chi dibe, herakiangna kat chang dibe ziegene namai â, nangnui ze confirm bui de lei, ze nangnui du kedeime ne Hera ne recognize tew dibe, herakiangna kat ti de lei. Misui sang de lei. Kane le su anui dage mi nâu kuchi makme kekie lamui re lei. Bible ne rangbe za, pe nâu ku gap kai dezaine, pe pui pe peu du sau ai lu ze, pe nâu dage heruai lu ze, pe napeu dage heruai lu ze, lungtat ti ra lei. Bible gu rule lei chize. Bible gu hingde lei chize. Kane anui Zeliangrongme henâu kuchi makme kekie lamui re lei. Nâu ku lu ze pe na lungkeu lu ze, a peu gau Christmas Tingwang mui de lei, a na pisap lui ra peri lau. A na gu uniform lui ra peri lau. A na gu absent fine pei ra peri lau. VBS wang dai mui de lei. VBS ting ge gibe kai se lei. Kanzimbe kai se lei, kandiakbe kai se lei. A peu a pui peri lau ze, kala kacham di e lu ze. I wang dai ze, pe pui pe peu phet ret tewme misongga lamui re lei. Pe peu tewme na, ehe. A na za pe nâu ku bui ku mei ge. Mei bui di mei ku mei ge. Mi cha ngau di, mi na diam mai lu ze. Pe pui pe peu tewme za mi dagene tuition fee, absent fine kie la rei lei za. Christmas poni, VBS gu poni, lui ra hangge kie la rei lei za. Ze bamme misongga lamui re lei. Pe peume lung wangchang mi wangchang mak ku lau, ning ai ni lau. Ya a cha ngau mak rei. A na hang ngeu lamui da. Tekin gu mei, hebi gu mei chi mak rei ka le su. Mi ne, mi mi rakpat che pie dadege, mi nâu kuchi makme gu pherit aize. Pe pui pe peume gu lungneu tewbe misongga la lei. Pe pui pe peume keleu lak. Hei, a pui ne kau kanang a. Chau chai nang mei. Chini nang mei. Tingchua hegi nang lei kau tew nei mei, pui nai peu. Seu ze pe pui peu du ngkeu kederabe kelei ge, peranchibe kau ne. Pui peu dagene ngeu lu ze, pui peu a chipau da, chipai da, peran da da. Helu lei ze nang bibe ria, nang tewbe ria, nang tatbe ria, nang puabe ria, nang kakesuibe ria, kesui tat lak de lei kane zu. Seu ze, pui peu dage ngeu lu ze tat, bamme misongga, anui dage ngau lei. I ne nemai lung i name, herakiangna kat chang ze nemai a, nangnui karne bua kereu tat ti gu de lei. Chi ning ai dadege. Mi nâu kuchi lakpeu gum ze, hemei tewchi lakpui gum ze, peize chang mak ra hangge, Hera la lei. Hera ne rang lei, I am with you always. I nangnui dage pehî ge, nguada bam gu lei, teri bam gu lei, bamsam bam gu lei, tansam bam gu lei ze, Hera ne rang gaibe ze, nangnui ning tau lu ze tat bam lau, acheube ze rang gai lei. Ni ziemme, Tamenglong ge church kesum pe ra, acheube ze, kele pa lak ku lei, na ku ane, du na kane sum nei bam da. Ane ge lung i nam ze, nangnui ne report tew bi gum ze, si le ro la ra. 2006 kum gene, anui kanruibe ne, mâ katinggeube ne, bene, anui hangge, Zeme hangge, organize tew bam di kane, Deputy Commissioner dagene, heram lei ze, ta kai lu ze. Kela hai pa si nung ra tew ku da. Nda be lei ze peria sai sui ze nda kai da. Lu ne kane kela himreu a, himreu kena la lei, seu ze. sa da, ’mpuimi ne 85, ’mpeumi ne 87 ka lei, ze pelane 156 lei, ze da, nam, buisiakbe ge, nam di hi ne, Jisu hi, tumsu hi hangge, dibe kat ta, ane, 2015 kum ge, nangnui family visit tew ze, kelum kaheruabe bam lei, ze, fellowship sipau sangge, 2018 kum ge, fellowship tew lei, ze da, ne chigene, ’nzi kum gene, nangnui du ze, kiana hang install tew ze, namai confirmation tew da, keseube leine ze, tew wangbe ze, ’nzi ma ne, anui mang de lei, du ne ma ne, anui kesang de lei. Yesterday was dream, today becomes reality, seube ze, ne ma ne kesang de, anui mang mak lei. Anui gu association bi kane lei ze, wangchang kam mai tew kakezeibe leine tew kam mai da. Ane ge, nangnui tew su ra lu ge, nangnui name, seube ze, anui section, section tew lu ze, leu kalitbe leu tew, kakedabe lei bam lei. Christmas dum ting zai ne, combine Christmas tew ze, tew ru ze, lu ge. Nangnui nam ne, pui nung tew li ne, nangnui nam ne lu di di lei. Lu ge, anui ya, anui hang pei ni mak ka ne, penui lu di di lei. Di lei bam da. Ane, wang lu ge, penui ne, sa ngai lau, ma ngai lau, su lu ge, anui le ki ki lei. A ki ze, nga kam ze ba, ngai lei du, penui kie mak pa ne, penui pei mak ta. Ne kie du pi sang ka. Anui lei ze, kelak lei i ga mak ka, leu du hai, mena pau ra ze, pau serve ze, Mother Church, JNBC ne tew da. Tew lu ge, mai ge, nangnui du, pere pe pui sang de lei, mature tew de lei, ze, pui, penau ne, perai lu, penapeu ne, mi pau lu, tingkum pung lu ze, kulo, kulo ken mi ra bu gu kelak sang di leu de lei. Ziegene, ra kanggiabe ziegene, gu me kum sang ai da, ne, anui gu community ge lei ze. Anui sing ma rei da, tingkum ma rei a tau da. Anui du mi ngau ting ngau hi ne lei ze. Church pa ra hangge pelak ze bam kau lei. Sauki ne ra ki keu mei ze, apau na, mi la pe apau na, ai, bazar ga la, zang ki gene, anui tew su ka ne, ra ki keu lei. Kusangge, tau lu pau ki lei ze, fellowship tew bai, ze, mit ning ze, organize tew, mi kang ne, tew wang ze, JNBC lei ze, na ka ne, church di ze, chang bam da. Aigene TUBC pat ta, aigene ne ka lungyi na ka dai da. Ngane a die na ne, lungyi ’nkeu su rabe, keseu ba ne, ’ntua ra ba ne, ra da ga la de lei. Psalm number 85 gu, 10 ga ramai sam keu ze. Hungkantewbe benai lungsangtewbe hedau gu lei. Kapeling benai lungkatemibe kakat ze keput gu lei. Lungsangtewbe ze kedei gene kupat gu lei. Zai kapelingbe ze ne tinggîmbe ne pie ’nsuk gu lei. Eu lei, Tingwang ne mâ kibe pei gu lei. Zai anui ram ze pe gu perasi misongga kupat gu lei. Namai anui ram Lungyinam church ringai nibe ze, aipau ze lu ra hangge tew gu lei, seu gu lei. Aige, simrim ze, Lungyinam mai, Tingwang suage ’nsimrim ze bam lau, maka ge pelane rasam ne rangkeu de lei. Pau gum ze, hungkantewbe benai lungsangtewbe pat kachu hedau gu lei. Tene, kapelingbe benai lungkatemibe ze pat kachu hedau ze, pat kachu kachu gu lei. Zane, sine keu ze lungsangtewbe ne kedei perei kedei gene kupat gu, kapelingbe ze ne tinggîm ne pie ’nsuk gu lei. Zane Tingwang ne mâ kibe, anui ram ge perasi misongga ne chi pe ra ne Tingwang ne pei gu lei. Kedei kang ne pe rabe ze lungsangtewbe anui dane pe ra lu de lei. Lungsangtewbe kedei kang ne pe ra lei. Anui lungsangtewbe kehungbe kanggiabe tei lu ze, bam zene tinggîmbe ne perasi misongga ze Lungyinam hangge pei gu lei. Namai aipau teiluibe ne, changbe makai, luibe mak kerei de lei. Anui sua te hang dai rabe, aipau gu church ze, namai confirmation changge, tâ kadibe, tâ kibe ramme, tewtat rabe, tewsi rabe, lamui ri lei. Ranglang mi da. I'm blogging. Ramme. Fish, na tengke lo, na tengke lo. Ko ki lang mi si mak lei. Na tengke lei. Geng kat te re la da ni. Lak de na wang kang ramme me. Ke lo. Ala za ni. Dei pre le te ko ram le wang la la. Ngau mama wang mi ta de. Oh. Thank you lo, hamna thank you lo. Hamna thank you lo nai, thank you lo. Kami. Chen kwa. Ne pam nge pe me, pam nge ba lu me na. Sum medai pe wo la. Medai hang di gu des. Hai, thank you lo, hamna. So, hoi, wo lo. Thank you lo, lung ke lo. Hai, lem di ka. Nui nzei de be chi de. Nzei sam me ne, nui lui. Nzei di bling ngau pe me.